Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Ru Semsonsing Ingti ingdeng 78 karli arni Hamren Branch Secretariat asai hem along semi chikimudun. Rongkroi Rongpat pathu aklam along APHLC lapen Congress pen bang 452 arat atum BJP along kachepakdun. HSDF atum pen Lumding Road Itkeli Sarthe Inghi arong along mei ingni ponsi PS committee keseng pon. CC Bokajan Cement Factory atum pen free health check up Dillai Longkhiram Hanse Community Hall along kepaman pon. Sarupathar Mondol BJP asai hem along PS in-charge atum pen siki kipi pon. HDP Karbi Jutang asai hem aklam along ingdeng 78 Ru Semsonsing Ingti karli arni chikimudun. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Thangthang niphai 28 arni Karbi Anglong angkang phrekjam adim along pen semi ingdeng 78 Ru Semsonsing Ingti karli arni kechikimudun ason thakthaksi West Karbi Anglong Hamren Branch Secretariat asai hem along semi chikimudun. Labangso arni pachedondun pensi MLA Rupsing Teron arideng pen semi District Transport Officer asai hem semi ingpu pon lapen ke West Karbi Anglong Hamren along pen semi hem konglong registration number semi long pon pu AS 37 pusi pachini pon do. Ni labangso chikimu pon along pen semi MLA Rupsing Teron, MAC Headsing Rongphar, District Commissioner Sarangapani Sharma, Hamren Municipal Board a Chairman Rombon Pator, Vice Chairman Jonasing Ingti, VDC a Chairman Joysing Kro pen chenglok kaprek prek kethe adim ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Ingdeng 78 Semsonsing Ingti kethe arni katalon lata. Laso asai ingdeng abang ta talon mesen pen chunlo. Laso pen aphi abangke je West Karbi Anglong aphan DTO office pen choklo, laso pini dak DTO office ta pini dak West Karbi Anglong pen pini kecheng laso office kangpu pon. Laso along ke dak local MC Sing Rongphar akhai dolo, DC dolo, lapen itum DTO officer itum angjir dolo. Pen dak town committee chairman, vice chairman, bar committee chetong thailo kethe keding atum ta pini pen ke ta abangke West Karbi Anglong along DTO abang ta, mane West Karbi Anglong gari registration an ke nombor ta West Karbi Anglong pusi angthek abangke longlo. La abangke choro nangpo kedamtang neli ningkan pho MLA kedo kecheng pensi laso bostu neli laso kabor-i. Ta kedamtang abang ta technically nane kerure pusi tong un-edetlo. Ta non abangke ilitum Karbi Anglong CM, lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kadokave latum chingvai dut pen masi non abangke finance pen loge loge Chief Minister approval si pini abangke ingpu pon longpoplo. Dak abangke ilitum West Karbi Anglong along methang gari chenam atum punon, gari kasolai atum punon, pen dak along kaprek kaprek kelong nangji kis, keklem nangji anta Diphu kedam nangji akam ta dam nanglelo. Non dak si longthaipo, laso kelongthai abangke lake sorkar aphan choro nangpo. Lapen ilitum abang ta kadokave ahokpet me driving. Driving along ta training ta pi alangtum ke. Driving training ta pi latum pen. Latum ko driving pulote koson loma, lighting mukha, lapen two wheeler, three wheeler, four wheeler, light vehicle, heavy vehicle kasolai ni kedo ma labang ta atum training piji. Lahai ta dak. Number ko-an lo dak West Karbi Anglong? Dak ke non kelong ateng pulote lake AS 37 lo. West Karbi Anglong, Rongkhang MAC constituency along, Pudum Sarpo along kedo Rangsina English School along sitame akimi ashram hostel kimi kangpu pon. Langmirso along sitame akimi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya lapen Rongkroi arlo along tovar throk lapen ke solar street light sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pon. Lahai kachingthur asai mo ingpu pondet pen aphi abangke Rongkroi Rongpat pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. Labangso amei along sitame APHLC lapen ke Congress party pen bang 452 arat atum BJP along chepakdun. Laso BJP kangdang amei along sitame aluhi aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, BJP West Karbi Anglong District amaiphu Prodip Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EMs, MAC lapen Board Chairman pen chenglok BJP along klembangpo bangphi atum anta chetongdun. Kedamtang kilik ahut ke Rongkroi polling stations along abangke APHLC pen Congress atum si kehailok. Bonsitame lahai APHLC lapen Congress arat atum an sitame non abangke BJP alongsi nangchepakdun-etlo. Lasi kevangjilang arni kilik ahut abangke Rongkroi polling station along pen sitame BJP atum si haivekpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Atumsi neliphan nangkehang. Ladak aphrang aphrang ke Congress remver, BJP remver, dak Congress ke haihai. Lasi non APHLC ta hai, lasi non phong abangke alangtum tame kedo-an avote tame eklaivet pensi BJP aphansi vote pipo pusi neliphan nanghanglo lapen ke laso patir piponsi ako dak church leaders atumsi dak pini laso amei abangke ka-organize lapen ke mondoli throk do dak, mondoli throk Christian atum ansi kachetong dak. Aron barim atum ta do, seta ke-ongdung arat atum ke Christian atum seta kedo, 90% ke lapen ke dak. Laso asai angdeng alongsi ako joining program ta do, Bithung pen ta nangjoin dun, Hamren pen ta nangjoin dun, lapen dak atum ta APHLC pen che-osi, Congress pen che-osi, BJP party along nangchepak dun. Dak kejoin abangke aphai komo pin ke bang pharo phli ra bang phokep ra isi vet dak na list nangkepi ateng pen along ke. 12 mane ladak foundation stone le dak along throk arong, throk atovar nangji pulo, tovar ta pilo lapen ke street light tame nangji pulo, Thiri rong pen chenglok church along anta laso street light tame neli pining pu ponelo. Karbi Anglong along Regional Political Party ASDF mahang pathek pondet pen ke phreksam ahavar along semi mei meeting ingni ponbomsi committee semi nangchengbom vangbomlo. Lasonsi non kevangji MLA kilik along pen semi ASDF atum pen semi ongdung avote pen kachepahai pon thekji aphan pusi ASDF along klembang pu bangphi atum ta dode sangsi pin pen rong arlo mei meeting ingni ponbomsi committee semi cheng ponbomlo. Lapuson thakthaksi Thangthang niphai 28 arni sitame Lumbajong MAC constituency keparlo pon Sarthe Enghi arong along semi mei ingni pon. Mei chengsi aphrang Ru Semson Sing Ingti karli arni ingdeng 88 kechok arni nilur kai ponsi chikimo dunlo. Chikimo tangdet pen aphi abangke ASDF TDP akonchunbang Sarsing Terang pensi mei chepahemphu ponlo. Mei along semi alihi aman pen ASDF TDP ameiphu Rajen Timung, Women Wing TDP ameiphi Sangpi Jacqueline Englengpi lapen ke ASDF along klembang pu bangphi atum pen chenglok Sarthe Enghi arong arat atum ta chetongdun. ASDF aparty pangtang pon thuji aphan semi puthot committee semi cheng ponsi arpu semi chepek pon. Long live! Long live, long live! HSDF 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 pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! HSDF pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! HSDF pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Rajen Timung pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Rajen Timung pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Rajen Timung pahai nangma? Karbi Anglong along National Political Party Congress atum ta nangcharilo. Bonsemi Karbi Anglong aphan hemprek vanpi thekthedetlo. Lapuson thakthaksi non kacharibom BJP atum semi Karbi Anglong along semi ningkan 13 an non chariponbomlo. Lapen ke kilik apor ahut semi BJP asongjapu asongjapi atum an semi Karbi Anglong along vangsi kilik hailo putangte Karbi Anglong aphan ke hemprek nangpivek pusi lamchak chipiponlo. Bonsemi kilik haidet aphi semi lahai lamchak semi tingnedet. Lapen non kikhibom BJP along MP MLA atum an semi hemprek apharman semi lamthe semi jaidun haihedetlo. Lapen Karbi Anglong along kedo Regional Political Party kachekrong APHLC atum semi non aphi abangke chitur phinphin chitur dakdaksi aduk-ilo. Laso ajoksi APHLC arat atum an semi non abangke APHLC atum aphan ning kachethe kavdet ajok pensi non abangke APHLC arat kedo-an semi non abangke HSDF alongsi ning chepokdunbomlo. Lapuson thakthaksi Sarthe Enghi arong arat along kedo APHLC arat atum do-an semi non abangke HSDF along pen nangchepokdun laplo pusi HSDF TDP ameiphu Rajen Timung pen pachinipon. Itum kadokave Hill State Democratic Front pen dode sangse pen itum kam klemponlo lapen ajat asai le itum pichu nangji pusitame itum election hai nangji. An-e pulote itum ajat asai le pichu nangji pulote un-edetji. Lasi nelitum laso matha pensi election tebok helo, apotsi dode sangse pensi itum klemponlo. Pini dak kadokave Enghi arong along, pini dak 8 kilo, 8 km along, itum kadokave labangso a-PS along pen kepahaiponji aphan PS committee kesengji lapen kedamtang apor ahut an APHLC ongdung pen pining ve alangtum kadokave che-osi ladak kadokave Hill State Democratic Front along kadokave keklem rapet kedam rapetji aphansi alangtum kepithekponsi pini dak apharo pharo amonit atum pini dak vanglo. Lapen HSDF pen ke lahelo nelitum pubomlo je ilitum Election haihe pulote ilitum ajat asai ta pichun un-e. Lapen ilitum Karbi Anglong itum chetheklonglo. National Party aphan itum kepahaiver pen ajoine ilitum non keduk kesung chetheklonglo. Non thekdam longlo Congress tame ningkan 15 kechari ahut ilitum akemang hemprek. Labangso hemprek ke itum theklonglo, ilitum ningkan 15 alanglitum charibom un ahut tame nangvanpi thekthedetlo. Kevan ke aphi alamlo, Congress charibom ahut ilitum karlitang akehai Tarun Gogoi alangli kadokave non arnam arni plangtanglo, setame Karbi Anglong anta nang visit jedetlo. Lapen aphi ilitum theklonglo, halabangso Congress atumsi kadokave ningkan 15 kechok pen amat non kadokave a-team pen amat BJP chepharlot-etlo. BJP dunruplo. Achoi si kechelar chot, amonit kechelarle. Apotsi non BJP tame ningkan 15 kechok thupo. Pulote Congress ningkan 15, non BJP ningkan 15 pulote ningkan 30 an National Party atum la kadokave labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum duklutlo. Lapen monit atum arideng tangka poisa nangkave pen kesung hangjolo. Non ilitum thekdam longlo, BJP alanglitum tame ilitum aphan abatai batai nangkechak central atum. L.K. Advani nangchaklo, lata pachobaidetlo. Rajnath Singh vanglo, lata kadokave nangpachobaidetlo. Lason athak si Amit Shah Karbi Anglong vanglo. Je nangtum BJP aphan le pehainon, nangtum akar-i ason itum nangchingki nangchingvai pipo pulo. Lata pachobaidetlo. Lapen lasonthotsi kejutsi ke ilitum Prime Minister Narendra Modi, Loringthepi along, hidi ajo, hadak kadokave vanglo, hadak nangsun pen ingni lunlo. Tata kamanghu memenei ke. Non ilitum BJP atum jonghele hemprek alam ningje pusitame, jonghele alanglitum Article 244A alam ningje pusitame, BJP atum ta non ke alanglitum theklonglo je Narendra Modi kevang ahut ke lamthe sita ningjedun haihedetlo. MP ta ningje haihe, CM ta ningje haihe, EM atum, MLA atum an ta ningje haihedetlo. Lasi hemprek ke alanglitum ke van thekthelo, National Party ke lake bang high command do, a Congress prekprelo, a BJP prekprelo, isivetlo. Angbong alom kadokave ako regional political party pulo APHLC. APHLC ta non ke Congress alongsi chejordamdet atenglo. National Party alongsi chejordamdet atenglo. Lasi non ke regional party puji pupe ta HSDF atum anchotlo. Non ingtangkring pen. Lasi non hajar hajar anu HSDF along non nangcherapdunbomlo, nangchetodunbomlo. Non APHLC pen ke election ke hai un-e pu rat atum chinilo. Non atar chesak rairai chitur phunphundetlo. Apotsi non ke Hills State Democratic Front, HSDF alongsi non hajar hajar atum vangbomlo. Lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon Dillai Longkhiram Hanse arong community hall along Cement Corporations of India, CCI, Bokajan Cement Factory Unit atum pen chepatirpiponsi arnisi apharman free health check-up pangvanpon. Labangso along kejapon labangke Brijen Deka, Head of Department Dillai Parbat Limestone Mines Mineral, lapenke Ropat Mithi, Marketing adunthu HR Surendra Kumar, lapenke Hidipi along Doctors klembang, lapenke Tinis Teron, Cruisers Interest Dillai Parbat, lapenke rat atum cherap chetudun pensi labangso free medical check-up mesen pen pachunpon. Bangso achai mek labangke ningkanvang sitame paphutpe pin pen sitame pamanponbomlo. Lapen penang asengkan sitame Nasha Mukti lapenke TB awareness camp pensi rat atum aphan koson pensi raki hormu pen kechepajokpon nangjima lapenke okpran aphan koson pensi chepamesen nangjima pusi chingki chethan pedoponlo. Borjan pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. ওচৰ পাজৰ তিনিখন চাৰিখন গাঁও আছে, গোটেইবিলাক কভাৰ কৰি কৰিছোঁ। এইটো আমাৰ every year free health camp কৰা হয়, মানে আমাৰ বোকাজানৰ তাতো কৰা হয় আৰু আমাৰ এৰিয়া মাইন্সৰ ওচৰতো কৰা হয়। এইবাৰ এইটো চুজ কৰিছিলোঁ। ইয়াত আমাৰ দুটা তিনিটা প্ৰগ্ৰেম কভাৰ কৰা হৈছে, এটা TB awareness, তাৰপিছত আৰু এটা আপোনাৰ নাচা মুক্তি, যিটো আমাৰ নাচা কৰিব নালাগে তেনেকুৱা টাইপৰ এৱাৰনেছ এটা। ইয়াত থকা যিমান আছিলে ভিলেজাৰ্ছ, যিমানবিলাক আহিছিল, ল'ৰা ছোৱালী বা তেনেকুৱা, সকলোকে তাৰ ওপৰত এৱাৰনেছ এটা ক্ৰিয়েট কৰা হৈছে। TBৰ ওপৰতো এটা ভাষণ দিয়া হৈছে, TB কেনেকৈ হয় বা কেনেকৈ প্ৰিভেণ্ট কৰিব পাৰি। আৰু প্লাছ আমাৰ এটা free health camp, মানে with medicine, all যি প্ৰিলিমিনাৰী মেডিচিন, আমাৰ ইয়াত আমাৰ ডক্টৰ ছাৰ আছে লগত, তেখেতৰ থ্ৰুত মানে তেখেতসকলক যি যি preliminary health checkup কৰিব লাগে সেইখিনি কৰি উইথ মেডিচিনছ দিয়া হৈছে। আৰু এইখিনি কৰোঁতে আমাৰ ইয়াত যিমান লোকেল মানুহ সকলোৱে ভালকৈ সহযোগিতা কৰিছে, আহিছে। আৰু আমি এনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম আৰু নেক্সট হেৰিটো কৰি থাকিম, প্ৰত্যেক বছৰে কৰোঁ। আৰু যিমান ৰিম'ট এৰিয়া হয়, তেতিয়া আমাৰ য'ত এক্সেছ অলপ কম থাকে, তেনেকুৱা মানে আমাৰ তেনেকুৱাত গ'লে আৰু বেছি বেটাৰ। আৰু তেনেকুৱা আমি তাতো কৰিম। আৰু সেইটোৱে আৰু। Thank you. Sarupathar Mondol BJP atum pen Page in-charge Sammelan atum pen semi siki kipipon. Sarupathar Mondol BJP amei aphu Selarson Rongpi pensi mei chepahemphupon, alohi aman pen Sangpi Kasang Terangpi, Simeon Phangcho pen chenglok kethe keding atum ta chetongdun pensi Page in-charge Sammelan along semi ardi chepidun renti. Sangpi Kasang Terangpi pen chenglok kethe keding atum pen lamthe kejaipon ateng putangte, non MLA kilik semi nengte bokbomlo, lasi chiklo ejon abang bangke Page in-charge atum semi methang asai keklem pameji aphan semi than paripon. BJP Central Government kacharipon atum pen semi rat atum pen semi langpon-olo, lason pensi akejoi pen semi pipon-olo. Nimarli atum semi hem han an kachetunji aphan ta gas akejoi piponlo, lapen ke nimarli self help group atum semi inut alang 10,000 tangka piponlo, lapen ke Orunodoi semi piponlo. Lapuson thakthak si lapu nat sai suti atum semi kerap pi pajirpon-olo pu pen chenglok pensi BJP sorkar atum pen keklem kachingthur asai mu keklem kedam aphuthak semi chethan chimumponlo. BJP government lapen ke state government Karbi Anglong along pen semi aphrang phrang keklem klepon adim an semi non bangke klemponbomlo. JJM scheme pen chenglok tovar lapen kaprek kachingthur asai semi BJP atum pen klemponbomlo. Lasi BJP party pen majok abangphu bangphi atum le ticket longvek semi pahaidunvekji aphan semi kacherap chetudunji aphansi pachiniponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang Hidipi Borjan KCS Zone asai hem aklam along ingdeng 78 Ru Semson Sing Ingti karli arni semi chikimodun. Borjan KCS amei aphu Jona Sing Teron pensi mei chepahemphupon, alohi aman pen EM Surjo Rongphar, Board a Chairman Philip Teron, VDC a Chairman Sonaram Singnar, KSA TDP konchunbang Desoi Teron, lapen ke Borjan Lammet Amei Aru, Karbi Rong Sar Amei, Borjan Aru akonchunbang Dorsing Ronghang pen chenglok penang an manpeng kedo kethidun ta chetongdun pensi labangso chikimo ajamek mesen pen pachunpon. Borjan pen Sarpin Pudisu, Karbi Longri Abirta. Thangthang niphai 28 arni, Ru Semson Sing Ingti karli ningkan 78 kechok arni lo. Lasi dak Hidipi lo Borjan ahavar along tame ilitum kedamtang niphai 8 alangli pirthe achir arni si bangso kumlin parjap lo, lasi pini ke alangphan ako karli arni ke chikimo bangso dak Karbi Jutang Asong dak Borjan ahavar amei pen lapen pu konsi, pini dak labangso kechengsi aphong dak dengponlo, kachikimo pangchengponlo. So kachikimo abang ke ilitum pirthe dopik, Karbi akhei dopik ke alangliphan ilitum chikimo bom nangji, athe alangli kamatha, alangli keklem kedam kechengkang halabangso ajoksi pini ilitum Karbi akhei punon, Karbi Anglong punon, isi ahavar arjan amet eso kedolonglo. Ilitum thanponlonglo alangli labangso a-Karbi Anglong mate Mikir Hills a-district kelong ke alangli ke arong chevoi-etlo. Puthot sitame alangli kematha, alangli kemang labangso alangli jirpo atum klem rapet dam rapet atum aphan thankang mumkang ajoinesi alangli pirthe bup aphi sitame alangli ri sangho atum klem pachunlo. Lasi ningkan 1951 aningkan itum Karbi Anglong a-district dolo, laso pen aphi ningkan isi aphi puthot ako Autonomous Council Sixth Schedule aso aron atang pen itum aphan nangpithulo. Halaso aron atang pen ajoinesi ilitum pini dak chari chalom longlo ilitum. Tangte non adap abirta an mangkelan si kangton pon-iklo. Lasi non arning sang abirta le puthot chetong pon silonang. Kardom.